Lakha hini Dolamara arat atum akehai hun phangcho aphan kachoro kepajirpon. Pini Duarbagori constituency kaparlo lakha hini Dolamara arat pen akehai hun phangcho aphan kachoro kepajirpon. Lasonsi pini akehai hun phangcho pen lakha hini Dolamara ahavar Dolamara town area keparlo Kosor Rongpi arong kedam kevang atovar akehai hun phangcho pen akerap sand gravel road meter 500 adak kaselam pipon. Akehai hun phangcho alangli inut social worker lapen political local leader binong apotsi isi rat atum ning kachethe parpik dosi non apor tovar kedam kevang vecheng apor ahut lapen keso ke-un-e ahut kesung thektik angbong pen akerap kachohangpon angbong pen pini apor local Dolamara leader akehai hun phangcho alangli amethang akhei adat chepadam pen akerap sand gravel road meter 500 adak tovar selam pibomlo. Lapen ajok local Dolamara arat atum pen hun phangcho aphan kachoro kepajirpon abirta tripdunlong. Kaziranga pen Andrew Hanse report, News 7 North East. Ahoklo, nangtum nang-arju alam si mesen lo. Tapi tame nelitum non ke vecheng veri arve kejang parikha chala nangkelelo. Lasi nelitum rong rup ke keso ke-un-e doji. Lasi sorkar pen sitame akerap doji. Sitame laso angbong nelitum chonghong un-edetlo. Keso ke-un-e ke timetable ave te mati. Lasi komantu apor tong keso pone, komantu apor tong ke motor gari kevan nang pone, nelitum kelang bung langdet, dak tovar keheno pen ajok nelitum pani siksak po pusi nelitum chingrumsi, chingvaisi, chinghon alangli Rongjangphong Dolamara, local leader. Local nelitum angbong ke a-leader lo, hun phangcho alangliphansi nelitum choningri damsi alangli ning keme pen puthot prapjin pen nangbonai pitha mo sorkar nanglele aphrang phrang nangli hin pen kopine nangli ning keme pen nangli nong charjutha pusi alangli mesen pen alangli chechaksi pini apor kilometer 1 amui alangli senggerver lapen te ason karno kadim as tame alangli paklamsi athak senggerver kethok pini alangli pini pen nangchenglo. Lasi alangli keklemji aphan ning keme pen kipi apot alangliphan suri suri alangliphan chorolo. Lasi alangli kevangji akemang an tame nelitum cherap chetodunji pusi alangli sorkar pen keklemji akam pen danglok kadokave alangli kemang akam an sitame nelitum ahin pen ke ning arong pen chedondunpo pusi lapen te cherap chetodunpo pusi. Jiribam district along president iklo. Tangte la pini labangso tovar keklem pon ik ke la nanglitum arong binong lo ma? Kalang lo, nelitum arong binong lo. Ako neli ke organization along klemdun puvoiphit tame nemethang arong abang ke pini arni ta akemesen ke avelang, kedam kevang ta. Neli rong pu dei kali pu ke Langparai ke arong dopik, rong 20-30 do, laso rong 20-30 angbong ta nelitum kedam kevang siksak ahoklo labang ke. Tangte labangso angbong pen sitame nangli ke inut non ma ke dynamic leader lo, dak la Kaziranga district angbong ke. Tangte dak nanglitum arong along la tovar kedam kevang kesung keboi an ke government aphansi nangtum chiki nangpo. Tangte non abang ke dak ilitum local leader aphan alangli dak hun phangcho aphansi non abang chiki pon nangkok, laso alam apot kopi kesung keboi kedo tok ajoine si alangliphan chiki pon nangkok. Ahoklo, nangli nangkarju, ahokpet abang ke non ruling party ke BJP si dobomlo. BJP pen kachetoidun a-leader ta dolo, MAC Richard Tokbi. Alangli site aphan sitame nelitum batai ko-an aba suri ta kepleng thupo. Alangliphan la border pecheng aphan ta neli chingki dam. Alangtum batai thom phli vang-etlo, laso along ta alangli akam klemji aphan ke mathathe. Ako dak sitame chu neli along vang neliphan nanghangsi dak delong along langlo, tovar abang chelang ako nangbonai pipo pu. Seta nelitum abang ke ahokpet abang kedam kevang ta kasiksak lo non ma ke. Kasiksak, siksak pik lo, arve nangvecheng apor nanglelo nelitum ke, longle thok thup thup lo. Laso abang ke nelitum ke dongthu dongthu lo. Daksi theng han lo bojar kedam an tame lapen keso ke-un-e kachepon kachevan tame siksak o. Amatsi asai jokje nelitum arong asa agaonbura abang lapen rong asor damsi dak tebokhet nelitum along a-leader hun phangcho akehai alangli alongsi damlo, nangli ke aphrang pen tame inut banghini aphan rapbom. Lapen nangli le nangrapre te nangrap abang avelo pusi nangli non tongsekot pen mane nelitum aphan la arong nangthok pitha. Amatsi alangli abang ta ning keme pen nelitum agaonbura aphan ahotman kipi pen alangli abang ako puthot laso atovar abang nangbonai pi, labang ke neli choropiklo. Lapen nelitum atovar ajak dinglen la hidi jo sitame, la hidi jo an sitame alangli thokponpo pusi pamu nangthan, la ka alik bu kedo along an abang ke sengkre abang nangthokpo, ha along an sitame nangthokpipo pu dak chot pu kali alangli. Ansi aning keme jo ning thelo. Le rong asor agaonbura atum tame alanglitum chepaduk pen Alang along damsi, alangli apo ansose ning keme apot, alangliphan ta kurvangthulo, netum Kosor Rongpi arong pen abangke neli methang arong lo, Jongjung arong lo, apotsi neli alangliphan ke akiro pipiklo, je Hun Phangcho alangliphan abangke, la alangli netum alam nangkarju pa.